Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n ssebt, 19 ɣuct 2023, attan 9:02 ddqayeq. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi isallen n wass-akini, isallen ineggura, yiwet n tḥawact, anda ad d-nawi surtout ɣef terbaɛt n la JSK, ara yerzun azekka ɣer Tunes, ad d-nawi ɣef l'affaire Smajlajik, attan yeqwa lehḍra fell-as, mazal yettkemmil, ad d-nawi ɣef l'équipe la réserve, la JSK, i ixesren deg Uqbu zdat l'Olympique n Uqbu. Ad d-nawi diɣen ɣef trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer i d-yekkan di les compétitions africaines, yiwet iḍelli, tayeḍ ass-akini. Iḍelli d CSC texser dakini deg unnar n Qsenṭina, sin yiswiyen ɣer ulac. Ass-akini txesser-d terbaɛt n Cclef dinna di Nijirya, yettheggin lgirra, ya Laṭif. Texser-d dinna yiwen yiswi ɣer ulac, c'est pas grave, 1-0, c'est ulac, ḥseb akk deg-s. Ad nawi diɣenni ɣef kra isallen sya u sya, ladɣa asmekti n le congrès de la Soummam, le 20 août 1956, anda nnejmaɛen yimjahden, imḍebbren imeqqranen n tegrawla n tmurt n Lezzayer, dayen dinna i seggmen tilufa bac ad uqmen, bac la révolution ad s-fken udem, udem n ṣṣeḥ, udem anda mačči kan d amennuɣ d tikarṭucin, d organiser la révolution akken ad tessiweḍ ar lmerɣub-is, akken ad testiqel tmurt n Lezzayer. I ad nebdu, bien sûr, ɣef tirza ara texdem terbaɛt n la JSK azekka, wass lḥedd, 20 ɣuct, ad tawi abrid n Ɛennaba, umbeɛd syenna ad tkemmel ass n letnin, donc ad awḍen ar Ɛennaba ad steɛfun, ad kemmlen ass n letnin ar Tabarka, Tabarka di tmurt n Tunes, yiwen usensi umi qqaren La Cigale Hotel SPA Golf, d yiwet temdint Tabarka, tezga-d teqreb akk-ya ɣer lwilaya n Ṭṭerf, i les frontières pratiquement, donc ur tebɛid ara, ur ttneɛtaben ara aṭas imyuraren imi ara rzun ar dinna, axaṭer apparemment ad ruḥen dinna f uḍar di Lezzayer, ama d Ɛennaba ad ruḥen par avion bla ccek, umbeɛd syenna ad kemmlen s le bus neɣ s tkeryas alamma d Tabarka. Xas ur t-id-nnan ara akkagi d yiwen wulɣu i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK, mais d ayen i d-nefhem, d ayen i d-nefhem belli ad rzun ar Ɛennaba, bla ccek s tmesrifegt, ḥedd tmesrifgin n Air Algérie, umbeɛd syenna ad kemmlen par route alamma d Tabarka, ur tebɛid ara s waṭas. Ad d-nawi awal ɣef wayakini, d acu kan uqbel aya, bien sûr, ad nehder ɣef le déplacement akini, donc le déplacement n Tabarka, akken i t-id-tessufeɣ la JSK. Voilà le texte i d-tessufeɣ la JSK. Donc, en prévision de son second stage de préparation d'intersaison qui se déroulera du 20 août au 6 septembre, ama 6 septembre, 16 n yum ara qqimen dinna neɣ kter. Kter n 16 n yum, 17 n yum, xaṭer mois d'août yesɛa 31 wussan. Donc, la JSK ralliera la ville d'Annaba au cours de la journée de demain. Azekka ad rzun ɣer la ville n Ɛennaba. Ur d-nnan ara ma yella par avion neɣ par route, mais nnan-d akkagi, ralliera la ville d'Annaba au cours de la journée de demain, avant de regagner, de gagner, mačči de regagner, ma tenniḍ-as regagner, ça veut dire ruḥen-d ad uɣalen, regagner la Tunisie. Donc, avant de gagner la Tunisie, de gagner la Tunisie lundi matin pour prendre ses quartiers à la Cigale Hotel SPA and Golf dans la localité de Tabarka. Voilà d acu i d-wwin officiellement, le deuxième stage-akini i d-texdem la JSK, i d-heggan yimḍebbren n la JSK, yimyuraren ines, bac ad préparen le championnat. Ad uɣalen ad rnun 10 yyam, mbeɛd ad tebdu la compétition, bien sûr. Ma newwi-d kan awal ɣef Tabarka, wen-id-fkeɣ kan une carte, une carte wwiɣ-tt-id, bien sûr, ar ɛemmi Google. Ɛemmi Google, bien sûr, c'est une technologie, on profite. Voilà, tettwalim Ɛennaba anda teṣbeḥ, tettwalim Tabarka anda teṣbeḥ, ur tebɛid ara s waṭas, tettwalim diɣen Ṭṭerf anda tella, u d Lqala, Lqala d Ṭṭerf, pratiquement c'est les frontières, hein. Qqaren waḥed n 15 kilomètres ɣef Ṭṭerf. Donc, c'est pas loin, Ɛennaba diɣenni ur tebɛid ara s waṭas. Nekcem diɣenni, neqleb-d bac ad nefhem amek-itt umkan anda ara theggi la JSK. Nufa-d ttṣawra akini n l'hôtel, l'hôtel akini umi qqaren, donc, hôtel La Cigale, d ttṣawra akini ines, usensi akini. Normalement, cebḥent s waṭas, sɛan ma drus rebɛa les terrains. L'hôtel akini, l'hôtel akini, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin, nnan-ak sɛan rebɛa les terrains professionnels classés FIFA, yeɛni mačči d ttmesxir. Voilà, atmaten-nneɣ les Tunisiens, ils investissent dɣa vraiment le tourisme n ṣṣeḥ. D ayef i ttruḥunt trebbuyaɛ tmurt-nneɣ ar dihin, dakini ulac anwa l'hôtel i yesɛan dakini un terrain qlil, ma sɛan déjà un parking, parking gardé. Donc, d acu i nesɛa dakini les hôtels, ulac les hôtels yesɛan les terrains i nessen akkagi, akka am daki Tizi Uzzu, ur nessin ara un hôtel, ma yesɛa un petit parking déjà i tkeryas les clients-ines, c'est déjà beaucoup. Donc, dihina sɛan des terrains, des terrains d imeqqranen, rebɛa les terrains i d-nnan sɛan-ten, donc, tamdint akini n Tabarka tezga-d rrif n lebḥer, lḥaqiqa c'est comme am tegzirt, donc c'est une presqu'île, donc ur tebɛid ara, tesɛa imezdaɣ zedɣen azal n 20 alef imezdaɣ i tesɛa, ur meqqret ara, d acu, c'est des statistiques n 2014, nniɣ-awen tesɛa un stade olympique, u tesɛa la ville, tesɛa un stade olympique, u l'hôtel akka, asensi-agi kan, yesɛa rebɛa les terrains de foot de classe, classés FIFA, hein, zemren ad uraren deg-sen des compétitions, donc les conditions i ara tpréparer dihina la JSK, c'est des conditions optimales normalement. Asensi ara yesɛun akk ttawil akkagi, imi ara twaliḍ ttṣawra akini i wen-id-wwiɣ, j'espère kan ur zeɛfen ara dihina i Tunes, imi ara twalim akkagi, c'est vraiment extraordinaire, les conditions anda ara préparen dihina, c'est vraiment extraordinaire. Voilà. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, azekka ad truḥ terbaɛt la JSK, ad tpréparer dihina. Mais en attendant, en attendant, tesɛa iɣeblan. Tesɛa iɣeblan, aɣbel i fi heddren les réseaux s waṭas, u diɣenni ineɣmasen di les pages officielles-nsen, des journalistes bien connus, d tamsalt n Smaj Lajik i icetkan balak mauvaise gestion administrative neɣ mauvaise gestion tout court, tessaweḍ ami la FIFA tefka-yas lḥeqq bac ad iruḥ. Donc, tlibérit ad iruḥ ad ilɛeb anda nniḍen. U tis snat, ad s-id-teɣrem la JSK ɛamayen i s-id-mazal ur yettwaxelleṣ ara, yernu ɛamayen le contrat-ines. Ça va coûter les yeux de la tête. Kra qqaren 300 000 euros, mais yella wayen s-itabaɛen nniḍen. Ad tessiweḍ, nwala, llan wid i d-yewwin, nnan-ak imahat ad taweḍ, amek i s-qqaren, ad taweḍ arma 600 000 euros, lmeɛna-s attan d imelyaren, d imelyaren. Voilà. Ar wanda ticki yella ustehzi deg imḍebbren, neɣ ma yella imḍebbren ur llan ara à leur place, neɣ ur ssinen ara, ma ur ssinen ara, d tamussni, c'est l'ignorance, neɣ ma stehzan, stehzan, ur ẓriɣ ara, wid yesselḥayen l'administration akkit, nutni normalement ixedmen l'alerte uqbel, il faut payer, ɣiwlet, mulac akkagi, mulac akkagi, ad msefhamen d ujewwer, ad t-kalmin, ad t-uqmen, mais ad t-teǧǧeḍ kan akka, netta ad iruḥ ad icetki, d lḥeqq-is, ma yella ur yettwaxelleṣ ara, d lḥeqq-is, newhem amek i ḍerrunt, surtout avec les étrangers. Tura, ticki wid-nneɣ n dakini, ad s-nini, ad tkalmiḍ, ad s-tiniḍ ṣṣber ciṭuḥ, et cetera, et cetera. Un étranger, ad t-id-tawiḍ i tmura n berra, cfiɣ yiwen n lweqt heddren ɣef yiwen umyurar, nnan-ak pratiquement démuni. Ur yesɛi ara duru i s ara yečč akaskruṭ, i heddren i teswiɛt-nni, ma d ṣṣeḥ. Donc, c'est pas normal, d lɛib. Donc, ilaq ad yettwaxelleṣ. Mi ara d-tawiḍ un joueur à l'étranger, ilaq ad txellṣeḍ, ulac lhedra. Ilaq ad yawi lḥeqq-is, déjà yeqbel iruḥ-d terbaɛt yesɛan des problèmes akkagi, c'est déjà yexdem un sacrifice, donc ur ilaq ara yiwen ad yettu lḥeqq-is. Tura akka d tiyita d tameqqrant, yetteffeɣ-d lehdur, imhat win imelken la majorité des actions, Mobilis, yezmer lḥal tura tesɛa ssebba, tesɛa ssebba diɣenni, i tezmer ad tewwet, ad tnetwayi, wid yestehzan ad ten-tekkes, ad d-tawi wiyiḍ plus compétents, c'est vraiment, c'est une belle occasion qui va coûter de l'argent. Et bien sûr, d acu kan, llan kra diɣenni cudden tamsalt n Smaǧ-Lajik ɣer Buzidi, imi deg mi d-yewweḍ ccetwa-yakini iɛeddan, ur t-isselɛab ara, ur yurar ara aṭas. Donc, am akken ad iḥuss iman-is, c'est pas normal, wwin-t-id, recrutin-t-id, yernu ur yetturar ara, yernu ur yettwaxelleṣ ara. Donc, anda yecka, wiyaḍ ad as-fken lḥeqq, d acu, bɣan ad s-sqeṭɛen kra i Buzidi belli d netta i yesɛan de mauvais rapports, de mauvaises relations yid-s, d ayen i yessawḍen akkagi Smaǧ-Lajik iruḥ icetka, umbeɛd tura tamsalt d ayen teḥsem, ɛla ḥsab ayen d-iffɣen, ad tili teḥsem temsalt, Smaǧ-Lajik d ayen ad iruḥ, imahat akk iruḥ ar tmurt-is, mi lḥeqq-is ad ten-yawi bla lemzeyya, akken qqaren. Donc, voilà, c'est un grand problème i tekcem la JSK qui va coûter cher, il va coûter cher, lḥaqiqa d idrimen kan ara iruḥen, ma ayen nniḍen ad t-iqil Rebbi u xlaṣ. Donc, voilà, d acu i fi yeqwa lehdur ussan-akini di les réseaux sociaux, tamsalt n Smaǧ-Lajik, wwin-t-id, mačči ḥaca netta, aṭas n yimyuraren i d-wwin, llan kra n yimyuraren, même des Algériens, wwin-ten-id, umbeɛd ǧǧan-ten akkenni, xellṣen fell-asen idrimen imeqqranen, ur neẓri ara acuɣef i d-ḍerrun akka ɣur-neɣ, est-ce que yella kra deffir, amek diɣenni ulac wi izemren ad d-dexxel, ula d ddula, am akken i icudden ifassen-is, xaṭer ur ẓriɣ ara ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ. Le football, il est lié à la FIFA. C'est une organisation internationale. Ya tleḥḥuḍ i les règles-ines, ya ur tessikiḍ ara, ur tessikiḍ ara. Lmeɛna-s, ma yella ddula tessekcem-d iman-is di temsal les clubs, i lextyar les responsables neɣ ayennat, tezmer ad tagi la FIFA, ad s-tini xaṭi, ur tt-neqbil ara waya, ur d-ttikin ara ama i les compétitions internationales, ama nationales, tezmer ad tbloki kullec. Donc, teḍra-d akkagi des fédérations nationales, tbloki-tent la FIFA. Tessaweḍ mi tennumi-d, yecba-d Rebbi, même di Maṣer, akkagi tura, c'est un groupe i tennumi la FIFA bac ad tjiri la fédération égyptienne. Ẓriɣ ara ma mazal-itt ar tura, mais yeḍra-d wayakini problème anda la FIFA tefreḍ belli ad ilint des élections de façon normale, de façon suivant les statuts, ad ilin conforme à la FIFA, et cetera. Ma ulac, zemren ad xeṭṭin même tarbaɛt n tmurt ur d-tekki ara deg winnat. Donc, yeṣɛeb i ddewla, yeṣɛeb ddewla ad d-tekcem ɛinani akkagi bac ad tuxem, ḥaca ma yella le flagrant délit, par exemple un détournement neɣ kac ḥaǧa akkagi, dinna ad tuɣal c'est une affaire pénale. Donc dinna c'est normal ad d-kecmen les pouvoirs publics uqbel. Mais ticki akkagi c'est de la mauvaise gestion, uqem akkit, wakini d ayen nniḍen. D acu kan diɣenni, ticki ara yili d aberrani, ticki d azzayri, y a pas de problème, ad s-id-afen ttawil, ad t-xellṣen, ad t-uqmen. Ticki d aberrani tura akka s Magique, ad ikellef i la FAF, la FAF ara ixellṣen, axaṭer la JSK ur tesɛi ara ttawilat bac ad txelleṣ en devise, elle n'a pas le droit ad txelleṣ en devise. Donc, s la FAF ara xellṣen, s Magique ara yawi idrimen-is, ama 300 000, ama 600 000, ama melyun les euros. La devise, c'est la FAF. D nettat ara ixellṣen s yisem n la JSK, ad tefk ayen, umbeɛd ad ten-tessales idrimen-nni, neɣ ad ten-tefk la JSK. Ad ten-tefk wid ikesben la JSK, ad fken idrimen-nsen, ad fken idrimen i la FAF, la FAF tezmer ad ten-tkonverti bac ad xellṣen s Magique, bac tamsalt ad tefru. Ma ulac, ad tettwaɛqed. Ad tettwaɛqed. Iḥudd Rebbi kan aseggas-agi la JSK ur tettekka ara i les compétitions africaines, tigi ad tebluki, carrément ad tebluki, ad tebluki temsalt-agi n s Magique. Donc, voilà, yeɛni, timsal ar wanda ssawḍent, apparemment, diɣenni yeffeɣ-d wawal belli lḥaqiqa s Magique yeṭleb bac ad as-serrḥen, ugin ad s-serrḥen. Ugin ad s-serrḥen, imi ɛad ttqelliben bac akkenni, bac ad s-serrḥen, bac ad s-fken la libération, ma yella ḥedd les clubs yebɣa ad t-yawi, ay ma ixelleṣ la libération-nni. Mais au moins xelleṣ-it, efk-as idrimen-is, umbeɛd dinna tzemreḍ ad tuqmeḍ fell-as, tzemreḍ ad tḍeɣṭeḍ fell-as, ad s-tiniḍ ur k-ttserriḥeɣ ara, ḥaca ma le club yebɣan ad k-yawi ad ixelleṣ aya d uya. C'est comme ça, ad d-yerr au moins, ad d-rren idrimen i si t-id-wwin, i si yeqqim 6 cchur dakini, donc akkagi. Donc, apparemment, heddren kra les sources sont identifiées akkagi, mais rien d'officiel. Tama la JSK, c'est le silence plat. Ulac d acu i d-yeffɣen ɣef temsalt-akini, alors que normalement, ad hedren, ad d-inin d acu yellan. Ma tella lɣelṭa, il faut l'assumer. Ma ur telli ara lɣelṭa, ad d-inin d acu. D acu kan diɣenni, imahat yella, tezmer terbaɛt n la JSK, elle peut faire appel, imahat, nniɣ-d imahat, ur ssineɣ ara lqanun d acu i d-yenna i temsalt-agi, mais généralement, ticki ad d-tili une décision, tzemreḍ ad txedmeḍ un appel, anda ad d-tbeyyneḍ acuɣef, d acu yeǧǧan tamsalt tessaweḍ ar wayakini. Donc, voilà la situation. Donc, l'affaire Smaglagik attan teffeɣ-d diɣenni, teffeɣ-d d tamsalt tameqqrant. Voilà, wala wid i d-ikecmen yid-neɣ di le Top Chat, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen, Rfad Belqasem, lɛeslama-k a Belqasem, Remḍan Muḥemmed Saɛid diɣenni, lɛeslama-nwen. Yenna-d dɣa Remḍan, yenna-d apparemment il y a beaucoup d'incompétents dans les gestions de la JSK et l'affaire Smaglagik est très révélatrice. Voilà. Yenna-d pourquoi ne pas le libérer, lui donner une chance, sinon en réserve. C'est vrai, il y a beaucoup de solutions, mais malheureusement, il y a un problème d'argent et ceux qui sont des recruteurs, c'est eux qui bénéficient. Takini, c'est, et Mohamed Boua yenna-d des incompétents, les 300 000 euros, ils doivent les payer de leur poche. Ah, takini, takini, ur tt-ḍmaneɣ ara. Ur ttḍmaneɣ ara tamsalt am takini. Donc, voilà d acu ara d-nini, tamsalt n Smaǧ-Lagic, voilà, mazal ad d-ibin imahat ad d-tawi la JSK awal fell-as. Jusqu'à présent, ass-akini ulac acu d-yeffɣen, men ɣir le départ-akini ɣer dihina, ɣer Tunes. Balak ad d-yeffeɣ akka kra tura. Voilà. Tura i d-wwin une information sɣur la JSK, anda txebber belli terbaɛt la JSK, belli tefsex leɛqed i yellan gar-as akked Yasin Ṣalḥi. Yasin Ṣalḥi, donc, fesxen leɛqed, ma tebɣam ad awen-id-ssekneɣ d acu i d-tewwi exactement la JSK di, surfet-iyi, ma ufiɣ-d ttawil, voilà. Ur ẓriɣ ara. Non, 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 non. Capture. Non, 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 non. Surfet-iyi, oui. Nezmer ad t-id-nessali, normalement. Awal i d-wwin Yasin Ṣalḥi, donc dayen ad iruḥ officiellement di terbaɛt n la JSK. Officiellement, Yasin Ṣalḥi yefsex leɛqed-is akked terbaɛt n la JSK. Hata le message i d-posti akka waḥed n 15 dqayeq akini. Imi nebda akk ya pratiquement i d-wwin akini. La JSK annonce la résiliation à l'amiable du contrat de son désormais ex-joueur Yassine Salhi. Bonne réussite à Yassine dans la suite de sa carrière. D lɛali imi msefhamen yid-s, c'est une bonne chose. Voilà, d wakini i d asali aneggaru i d-tewwi terbaɛt neɣ la communication n la JSK. Tura i d-tessufeɣ asali-agi. Balak ad d-rnun wiyiḍ, ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Balak kan ad smektiɣ atah Yasin Ṣalḥi. Anwi d Yasin Ṣalḥi? Anda-t? Anda-t Yasin Ṣalḥi? Voilà. Hata Yasin Ṣalḥi, donc, dayen ad iruḥ di la JSK. Voilà, mačči ḥaca ansi iruḥen, c'est toute une liste, akken teẓram, wid iruḥen. Voilà, ad nuɣal mbeɛd ɣur-sen, ad d-nawi fell-asen, ad nẓer wanda wwḍen. Ad d-nini kan, Nawfel Uld Ḥemmu yufa-d amkan di Tarǧi n Mustɣanem. L'ancien joueur Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, netta yesɛa Rebbi, atan yeqqel ar le PAC. D Ɛmer Lɛufi i iɛeddan di JSK, iruḥ ar Magra, tura yestenya un contrat de 2 années di Lmuludya n Lezzayer. Voilà. D acu nniḍen ad d-nawi asali ass-akini imahat ɣef terbaɛt la réserve, la réserve, donc, i d-ixesren zdat terbaɛt Buxbu, yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, l'équipe la réserve la JSK texser-d yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'Olympique Buxbu. Voilà, nwala isem n Rabaḥ Ben Safi ad d-yekki di le stage i d-iteddun le mois de septembre, akini la mi-septembre, un stage ara texdem la FAF pour l'obtention, bac ad d-yawi la licence CAF A. La licence CAF A, teẓram, mebla tinna ur tezmireḍ ara ad tkučiḍ tarbaɛt akka am la JSK ma tekka-d dans une compétition africaine. Ilaq donc ad yesɛu le diplôme akini. Neẓra akka Murad Ayt Ṭaher, netta yewwi-t-id. D'ailleurs, la photo-ines i d-xedmen en illustration di la FAF, netta akked wiyiḍ i d-yewwin la licence CAF A. Ma d Rabaḥ Ben Safi, donc ad yesɛeddi Quatre modules à partir de septembre, ad xedmen, c'est des stages i sen-xeddmen de, bien sûr, ad ɣren les règles akked i txeddem la CAF akked la FIFA. Donc, Rabeḥ Ben Ṣafi ad d-yekki deg wayen, wala isem-is, une liste de 25 donc sportifs yebɣan ad sɛun la licence CAF A, donc d'entraîneur. Voilà d acu i ara wen-id-iniɣ ass-akini. Donc, d acu nniḍen, d acu nniḍen, pratiquement d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini deg isallen. Tura nɛeddi ar isallen sya u sya, tamezwarut nniɣ-awen azekka, c'est le congrès, d asmekti n wass n 20 ɣuct 56, le congrès de la Soummam, yeḍran deg Ifri Uzellagen, anda imḍebbren imeqqranen n tegrawla n tmurt n Lezzayer nnejmaɛen bac ad s-fken udem n ṣṣeḥ, iṣeḥḥan i winnat, i le combat pour l'indépendance de l'Algérie, u d ayen i vraiment i s-ifkan lqewwa n ṣṣeḥ bac tamurt n Lezzayer tessaweḍ testaqel. U diɣenni d asmekti n 20 ɣuct 56, 55, 20 ɣuct 55, anda d-llan des combats acharnés di tama le nord constantinois, anda dinna ḥerrken iman-nsen bac ad ssafsin ɣef timura, ɣef tamiwin nniḍen, anda aɛdaw aṛumi ixdem ṛṛay-is. Donc, imi xedmen le forcing-nni, d ayen i d-yewwin lfayda i tegrawla n tmurt n Lezzayer. Ad iṛḥem Ṛebbi ccuhada, u ad iṭul Ṛebbi di leɛmer n yimjahden, akked d wid yessufrin yid-sen, xas yeɛni cceɛb akk ittekki, mais surtout nutni ssufrin, llan wid imjahden, dɣa imeɣrasen, fkan akk idammen-nsen, fkan lerwaḥ-nsen, wiyiḍ imjahden, llan wid yeblisin ar ass-akini sɛan tirṣaṣin deg iwesman-nsen, ad ten-icfu Ṛebbi, u ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-nsen, diɣenni imawlan-nsen ssufrin yid-sen, tarewla i tama ar tayeḍ, lxuf, nezmer ad d-nini mačči d yiwet ayen ssufrin, voilà, ad sen-nini kan d tajmilt ilaq au quotidien i yimjahden akked yimeɣrasen akked twaculin-nsen i yessufrin ɣef tmurt n Lezzayer. Ass-akini, normalement, iḍelli, yella-d usensi aneggaru n Buzunṭur, anda d taddart n At Ɛettu i yurganizin dinna l'accueil. Diɣenni yella-d usensi n Sidi Ɛmer di tama n Ayt Ɛerbi, i Tifilkut nettat diɣenni iḍelli asensi n Welqadi akked Sidi u Sidi Ɛli. Voilà, d timeɣriwin i iɛeddan. Ad nernu kan ad d-nini la fête du bijou, neɣ tameɣra n lfeṭṭa, tessuli ass-akini, ass-aki d ass aneggaru, deg At Yenni, ɣef teɣzi n 9 ayyam, tella une forte activité dinna, ɛla ḥsab issan-nni i d-yewwḍen. Voilà. Ass-agi diɣenni tessuli tfaska n tzizwa d tamemt di taddart n Buḥriq, ɣef teɣzi n 3 ayyam, donc 17, 18 akked d wass-agi n 19, tella-d tmeɣra akkagi n tamemt d tzizwa, amek wid yebɣan ad d-aɣen tamemt uɣen, wid yebɣan ad d-itɛellmen, ad lemden neɣ amek i ttṛebbin tizizwa, zemren ad d-mlilen d les spécialistes dinna, ad asen-id-mlen. Tura tfuk, c'est trop tard. Voilà, ce qui n'est pas trop tard, ce qui n'est pas trop tard, c'est tlata n wussan n tmeɣriwin n Takfarinas deg l'hôtel Atlantis, n Uqbu. Ma tebɣam ad terzum, ad tḥeḍrem yiwet deg-sent, neɣ akken ma llant, donc, ass n letnin, 21, 22 akked 23 ɣuct akini ara yexdem timeɣriwin, donc, uɛeẓẓer s ccna, à partir de 20 heures, dihina deg Uqbu, ma tebɣam ad truḥem ad twalim Takfarinas, un grand artiste, c'est un artiste, llan kra kkaten deg-s, dihin da, dihin da, netta c'est un artiste. L'art-ines mačči d lhedra, mačči d ssiyasa, l'art n Takfarinas d ccna, d ccna, yessen ad iwet tagiṭart, yessen ad yecnu, yessen ad d-yawi lmuzigat lɛali, d wagi i d l'art n Takfarinas. Lawan da ur teɛǧib ara abɛaḍ taɣect neɣ ayen, mais d wagi i d l'art-ines. Llan widak bɣan ad skecmen, akken bɣan ad skecmen wiyiḍ diɣenni di tsertit, deg wayen imahat nutni ur s-zmiren ara i tidak-nni, axaṭer ur ttfahamen ara tinna. Mi fehmen ayen nniḍen, fehmen la sensibilité n bnadem, ttɣennin s xir n wiyiḍ, akka am wid yettawin akkit isefra, sɛan une intelligence, une observation exceptionnelle. Voilà, d nutni kan i yettwalin akkenni. Voilà, d acu ara d-iniɣ. Donc, ma tebɣam ad truḥem ad twalim, c'est l'occasion ou jamais, Takfarinas, imi ara yecnu, c'est une occasion en or, wid i t-iḥemmlen ad rzun ad t-walin dihina di l'hôtel Atlantis de Uqbu. Ad nuɣal cwiya l-football, ɣer trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer i d-yekkan di, amek i s-qqaren, i d-yekkan di les compétitions africaines i yebdan iḍelli, donc, iḍelli turar CSC, CSC turar nettat akked, surfet-iyi, CSC akked l'Espérance Sportive du Sahel, texṣer dakini di Qsenṭina, texṣer yiwen yiswi, sin yiswiyen ɣer ulac, sin yiswiyen ɣer ulac i texṣer terbaɛt n Qsenṭina. Malheureusement, c'est presque éliminé, ma tkemmel akkagi, axaṭer tuɣalin dihin i Tunes, bla ccek ad as-terbeḥ l'Étoile Sportive du Sahel. Ass-akini di tama-s terbaɛt n Cclef i d-yekkan di la Coupe de la CAF, texṣer-d di Nigeria zdat terbaɛt n Bendel Ins, akka i s-qqaren. Ruḥ awen-id-iniɣ, mačči d la faute-iw, akka i s-qqaren, qqaren-as Bendel Ins. Donc, Nigeria texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac, c'est une bonne prouesse, xaṭer dihin di Nigeria, ad ttheggin ad sekren lgira, ya Laṭif. Donc, ddeɛwa, akken qqaren s taɛrabt, xaṭira. Surfet-iyi imi ttqeṣṣireɣ akkagi. Tirebbuyaɛ nniḍen, bien sûr, mazal-d CRB, nettat ad turar directement le deuxième tour. Win ara irebḥen gar Bo Rangers akked l'ISCR n Liberia, Bo Rangers n Sierra Leone akked l'ISCR n Liberia, win irebḥen deg-sen ad turar yid-s terbaɛt n CRB le 15 neɣ le 15, 16 neɣ 17 septembre. Voilà, le retour ad yili dakini di Lezzayer, le 29 septembre. Ma di tama-s l'USMA, nettat ad turar contre tarbaɛt ara irebḥen le match FUS Rabat AS Loto n Bénin. Donc, d tikini yiwet deg-sen, yiwet n Lmerruk, tayeḍ n Bénin. Donc, tin irebḥen deg-sent ad turar yid-s terbaɛt l'USMA. L'USMA, akken teẓram, d nettat i yewwin taqbuct n la CAF aseggas-akini. Donc, ad turar en déplacement le 15, neɣ le 16 neɣ 17 septembre, le retour dagi à domicile, ad turar yid-s le 29 septembre, alamma d le 1er octobre, 29, 30 septembre, neɣ le 1er octobre, mazal ur fiksin ara les dates. Donc, voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Ad waliɣ une dernière fois la page n la JSK, ma yella kra i d-yeffɣen nniḍen, axaṭer tiswiɛin ttkumunikin-d akka deg yiḍ i d-ssufuɣen isallen neɣ i d-ssufuɣen les informations. Wid ixeddmen la communication ssufuɣen-d akkagi deg yiḍ ɣef 9. D'ailleurs, d ayen i yessawḍen la dernière conférence de presse, nesla-yas i yiwen uneɣmas, un journaliste, i posé la question akini, yenna-yas, amer d lebɣi ad ɣ-id-txebbirem uqbel 9 n yiḍ, acuɣef? Axaṭer nutni, le bouclage du journal iḍerru généralement à 19 heures. À 19 heures, dayen, y a aucune, ulac d acu ara d-uqmen d winna. Anwi i d-yessawalen? Azul. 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 Allô? Ah, coupé. Ssawel-d. Nniɣ-awen, un confrère, il posait-d, il posait-d un, surfet-iyi kan. Nniɣ-awen, un confrère, un journaliste, la conférence de presse iɛeddan, yenna-yas ilaq lexbarat, ma yewjed lexbar, ur tettaǧǧam ara ama d 9 n yiḍ, ama d 10 n yiḍ, umbeɛd nekni, la presse écrite surtout, la presse écrite, la presse écrite, c'est un problème. La presse écrite, ɣef 7 n tmeddit, ixeddem le bouclage, aceyyeɛ n le journal, il est prêt, aceyyeɛ n l'imprimerie bac ad d-yeffeɣ. Donc, il fallait ad fken l'information bac ad d-teddu pour les lecteurs. Ma ulac, ma raṭin-tt, ruḥ akkenni alamma d slazekka-nni. C'est-à-dire, asali-agi n Ṣalḥi, par exemple, ur t-id-ttawin ara les journaux, la presse écrite, azekka, ad t-id-awin slazekka. C'est comme ça. Axaṭer dayen, ifut pour le journal bac ad t-id-ssufɣen. Donc, ruḥ akkenni, ama d slazekka, bac ad t-id-awin, ad d-awin akka la résiliation akkenni de net. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.